Yeah, guys, welcome back to our next video. Yeah, right now mi a eat some seasoned rice. Yeah, guys, a be a badness with some coleslaw. Guys, mi waan fi ask a question. That's why mi a do that video here today. Yuh understand mi a did? What is a insult? People, mi ask that question deh already. Yuh understand mi a did? What is a insult and what is a threat? When yuh insult somebody, mi never know seh that coulda be a threat. People, from last year, mi a go court fi this stupidness. Yuh understand mi a did? Yo, mi nah lie fi tell yuh. Di judge himself gi di police di summons. When mi go back a court wid di summons, cause mi tell dem mi nuh know wah mi a come a court fah. Yuh understand mi a did? Cause di gyal go tell lie seh mi owe dem money. Yuh understand mi a did? And yo, that said and done, people all know mi a go a court fi wah? From insult to threat. Eh? One day mi go court and dem waan charge mi fi insult people. Yeah, wah dem waan charge mi fah? Dem waan charge mi fi bang belly goat. Look how stupid and dunce these fucking people are. Yuh waan charge mi fi bang belly goat. Yuh waan charge mi fi seh yuh suck a likkle money outta mi, and now yuh waan suck a likkle blood, and yuh waan charge mi fi vampire. Oi, unu go back a school. Mister Andrew Holness, Mister, watch, yuh see di summons? Di lawyer have it, and mi a go tell him mi need di summons. Mi mek a video wid di summons already and post it up. Mister Andrew, what is a insult? How can you have somebody inna court fi insult? And nuh seh yuh insult a police, yeah, dem a go bring yuh a court and charge yuh. Eh? Boss, who is these people? Eh? Or wah mek unu so dunce, boss? Unu need fi go back a school. Mister Andrew, mi go a court one day yah, and di lawyer tell dem seh dem cannot charge mi fi that. A mi own words. Yuh understand mi a did? Bam! Go back a court again. And yuh hear wah dem seh? First, dem have three criminal charge. Go back a court other day. Yuh a go tell mi seh yuh have two criminal charge. Wah a di criminal charge? Grenadians, unu need fi go back a school. Yuh see some a unu weh seh unu inna high society. Eh? Yeah, unu might have a likkle papers, yes, but guess what? Links mek unu deh weh unu deh, cause unu cyaan read. Yuh understand mi a did? Links, and mi a go tell unu friggin this. Mi a talk this, Mister Andrew. Mi waan yuh hear, and mi nah lie fi tell yuh. Anyhow, Thursday, mi go a court, and dem a go tell mi bout, dem a go charge mi fi stupidness. And weh mi nuh know bout, boss. Unu haffi go lock mi up, and yuh seh nuh fucking lock mi up. Try nuh let mi out back pon di road. Cause unu a go cry shame a bloodclaat mi. Mi a tell unu that. Yeah. Anytime unu try fi seh unu a go lock mi up fi fuckery, memba, try nuh let mi back out pon di road. Unu a go cry shame a bloodclaat. And Mister Andrew, mi waan yuh see this. These people need fi go back a school. Yuh understand mi a did? These people need fi go back a school. What kinda charge yuh have pon mi? Charge mi innocent, lock mi up innocent. Yeah, ass mouth. Man, yuh lock mi up innocent. Yeah, sir. Lock mi up innocent. Try nuh bloodclaat send mi back a street. Mi a tell unu that. Unu a go, Mister Andrew, mi waan yuh see that video yah. And mi know mi send yuh some message already. Yuh understand mi a did? And enough video mi put out. And mi a show yuh certain things. Boss, just stay inna yuh lane. Yes, sir. Stay inna yuh lane. Mi a tell yuh, these people are fucking dunce. When mi bring di summons go a court and read out inna di court, yuh a go tell mi yuh nuh know nothing bout di summons? And a yuh fucking gi mi di summons? But boss, anyhow, unu try lock mi up innocent, try nuh send mi back pon di bloodclaat street. Unu a go cry shame a bloodclaat mi. Yuh see, unu try fi tek set pon Jamaican. Unu kill di Jamaican fi chicken. Mi nah fraid and talk. Unu kill di fucking Jamaican fi chicken. And unu see unu do, unu see unu do di Jamaican weh have di jerk shop a Springs. Eh? And go tell certain people lie and carry certain, him carry paper go show certain people fi man believe unu. Unu dirty fuckers unu. Weh unu feel seh mi nuh know di man? Yo, if unu know dem man deh a Jamaica, unu run. If unu know dem youth deh from fucking Jamaica, unu run. Unu come a lock up di man. And a tell di man bout him molest this and him molest that. Unu fucking out order. Eh? Weh Jamaican people do unu? Boss, a one thing mi a tell unu, yuh know, unu just come off a fucking mi, yuh know. And mi a tell unu again, any day unu try fi lock mi up innocent or charge mi fucking innocent, yo, unu better kill bloodclaat mi. Boss, I'm out. Yeah, guys, mi deh and nyam some food. These people nuh like we, guys. Dem nuh like foreigner. Foreigner come better than unu. Unu worthless. Unu is a worthless set of fucker. Alright. Unu worthless. And a watch how man a live. And a have dem up inna court. Unu kill di Jamaican fi him chicken. And mi nah stop talk and everybody know a true. Mister Andrew, from weh day yuh nuh hear mi a ask if yuh remember Marcus Garvey. Yo, a whole heap a things mi know. Yeah, and a since mi come yah so mi know certain things. But mi a tell unu, any fucking day unu try lock mi up innocent or charge mi innocent, and mi nah go pay it. So unu haffi go lock mi up. And if unu nuh lock mi up, don't send mi back a bloodclaat road. Mi serious. Aye, unu nuh send mi back a road. Unu try fi call down shame pon Jamaican. Yeah. Jamaican, when wi inna wi country, a bare fuckery dem gwaan wid. A nuh everybody a di same thing. A nuh my true, nuh my see whole heap a crime a Jamaica, and when unu see Jamaican come a unu country, unu a go seh, yeah. A matter of fact, mi neva tek up miself and seh mi a come yah so. Cause if mi neva meet dat deh gyal deh, mi nuh know fucking Grenada. Aye, yuh think mi da tek up my money and seh mi a go spend money fi come a Grenada fi come fucking do wah? And unu a go talk bout unu waan lef unu country and come yah come better than people. Who di fuck unu be? Unu inna unu own a country, try fi better unuself. Unu bad-minded fuckers, unu. A unu be, man. But threat is a insult, is a threat. Go back a school. Go back a school. Unu need teachment. Unu need proper training. Aye. Unu dunce, unu worthless. Unu nuh have no ambition. Unu fucking shit, unu. And waan come chat to people like people a unu a di same thing. A unu be. Mi and unu a nuh di same thing. Unu see man deh yah so and a try fi live. A wah, mi a live better than unu? Mi a live better than unu? A work mi a work fi weh mi want. Work. Yeah, mi nah look fi hands out fi no bwoy nor no gyal. Yeah. Mek sure tell yuh dat. Mi nah look no hands out. So if unu see mi inna Grenada a try fi fucking live, a people carry mi come yah so. Yeah, dem carry mi come yah so fi mash mi up, and mi a try fi live. Unu nuh waan mi live. Unu set a fucking shit. Yuh a go tell mi bout insult is a threat. Unu need fi go back a school. Unu a dunce. Fucking idiot, unu. Unu is a dunce. But what, mi nuh pose up no video wid nobody. And nuh put no video pon YouTube, pon Facebook. Facebook a fi Grenadian. A social media. Ass mouth. Social media fi unu. Damn shit unu. Mi never know social media fi unu. Just a go tell mi when fi post and when nuh fi post. A dat yuh a try. Mi nuh know a dat yuh a try. Woman, stay inna yuh lane. Aye. Stay inna yuh dirty bungle lane. Dat unu fi do. Stay inna unu lane and stop mix up unu self wid Jamaican people. Like unu and Jamaican a di same ting. Yeah, viewers and subscribers, people, mi cook mi food, cyaan go a work, and man a mek argument over mi food, yo. Believe dat? Can you believe dat? Yo, these people nuh normal. Memba mi tell yuh, dem nuh normal. Cook mi food, yuh know. Cyaan go a work. And yuh a mek argument over mi food. Fi show unu how frig up unu be. Eh? That's why unu kill di Jamaican man fi him chicken. Unu bad mind. Yeah, unu bad mind. Believe dat. Unu bad mind.